Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav rov qab los mus hais txog zaj dab neeg ntawm Paj Yias lawv ntaus nrog zaj ntawd. Zaj no yog zaj thib ob. Es peb los mus mloog seb lawv txoj kev sib ntaus nws ho yuav mus zoo li cas. Es txawm tham tau qhov twg tsis zoo thiab tsis raug nej siab los thov nej ho zam txim thiab. Paj Yias txawm hais rau Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus nkawd hais tias, Txhiaj Kaus thiab Nkaj Lwm, neb mus sawv rau tod ne, zaum no ntshe yuav tsis tau lawm, es kuv nrog nkawd sib kom txuj. Yog tias kuv swb nkawd ces ntshe peb yuav tau nrog nkawd mus na. Es nyob raws txoj hmoo xwb, yog tias kuv ho yeeb no los cia seb peb ho puas tau mus tsev. Thaum no Paj Yias txawm hais rau ob tug zaj ntawd tias, ob tug kwv tij, kuv ob tug tij laug ntawm no nkawd kuj tsis muaj txuj, ces cia kuv kom txuj nrog neb xwb. Yog hais tias kuv yeej ces neb tso peb mus, yog kuv swb peb mam li nrog neb mus. Hais plaub ntag. Ob tug zaj ntawd kuj tias tau kawg. Tiam sis yog tias koj ob tug neeg tseem khiav thiab, wb tua pov tseg xwb na. Thaum no ces ob tug zaj ntawd kuj hais ntawd thiab. Ces Paj Yias kuj hais tias tau kawg, yog tias kuv ob tug neeg tseem khiav thiab, neb yuav ua cas rau los tau. Thaum no lawv txawm txav zog mus rau tod ne. Thaum no ces lawv rho loo ntaj, Paj Yias mas Paj Yias yeej txib raws ib rab ntaj thiab ne. Rho loo ntaj ces lawv los sib ntaus lauj. Paj Yias mas kuj yog ib tug muaj txuj siab thiab na. Ces lawv tau sib ntaus thaj tsam li ntawm 30 nas this ntawd xwb na, ntuj mas yeej tseem los nag tas zog, txhob ntev li ntwg xwb. Lawv sib ntaus 30 nas this xwb ces Paj Yias mas nws kuj muaj txuj, ntshe nws txuj qis zog ob tug zaj ntawd thiab, ob tug zaj ntawd los ob tug thawj tub rog zaj thiab muaj txuj siab thiab nkawd tsam ob leeg thiab. Ces thaum no nkawd tau ntaus ua rau Paj Yias rab ntaj poob. Nkawd tau los mus twb muab ntaj twb kom Paj Yias caj dab. Thaum no Paj Yias tau txhos caug ntua xwb na. Nkawd txawm hais rau Paj Yias tias koj nyoo los tsis tau. Paj Yias kuj teb rau ob tug zaj ntawd tias, ob tug kwv tij, kuv swb neb lawm, tso peb mam li nrog neb mus. Thaum no Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus nkawd saib zoj, ub, tsis tau lawm lauj, Paj Yias swb rau ob tug zaj ntawd lawm. Thaum no nkawd txawm nqa los nkawd ob rab phom rau ob tug zaj ntawd lauj, kom nkawd cia li tso Paj Yias, yog tsis tso ces nkawd ua phom tua ob tug zaj ntawd ntag. Thaum no Paj Yias txawm co co haus, Paj Yias hais rau Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus nkawd hais tias, Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus, neb tso neb ob rab phom tsis tua ne, yog neb tua thiab ces peb tuag tag ntawm no ntag. Thaum no nkawd thiaj xav tias, ub, Paj Yias txuj ci siab tag npaum ntawd, yog tias Paj Yias twb kov tsis yeej ob tug neeg phem no lawm ntshe wb ua phom tua xwb mas ntshe xyov puas tuag thiab lauj. Thaum no nkawd thiaj tso nkawd ob rab phom. Ces ob tug zaj ntawd thiaj tshem ntaj ntawm Paj Yias caj dab. Paj Yias thiaj sawv los, Paj Yias thiaj hais rau ob tug zaj ntawd tias, ob tug kwv tij, li cas los peb twb swb neb lawm ces peb mam li nrog neb mus hais plaub. Thaum no lawv thiaj muab lawv cov ntaj thiab cov phom coj mus tso cia rau ntawd, ces lawv thiaj nrog ob tug zaj mus. Thaum lawv mus mas lawv mus rau nrad lawm ne, lawv txawm mus dhau kiag lub tiaj nyom ntawd raws kev hav rau nrad lawm sav, ua cas tos nco xwb lawv tseem sis mus tawm rau zaj teb na, tseem sis taug taug kev nyob rau zaj teb lawm, taug taug kev mus tawm zej tawm zos lawm ntag lauj. Tib pliag ntawd xwb, ob tug thawj tub rog zaj ntawd txawm li coj Paj Yias thiab Txhiaj Kaus thiab Nkaj Lwm lawv mus rau tim huab tais tsev, huab tais zaj tsev. Coj mus txog rau tid ces ob tug thawj tub rog txawm hais rau huab tais hais tias, txiv huab tais, wb coj tau cov neeg uas tua peb tus neeg los lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li nug rau Paj Yias lawv hais tias, cov me tub, nej puas tau tua peb tus neeg tiag? Paj Yias txawm teb rau tus huab tais ntawd hais tias, Au txiv huab tais lauj, peb yeej tsis tau tua leej twg li na, peb tuaj yos noj xwb ces peb kuj yeej tsis tau tua leej twg. Huab tais zaj txawm hais rau Paj Yias lawv hais tias, Au cov me tub, tej zaum peb tus neeg mas yog nej tua lawm na, li cas los ntshe yuav muaj lub txim rau nej. Thaum no ces Paj Yias kuj hais rau tus txiv huab tais zaj ntawd hais tias, Au txiv huab tais zaj lauj, yog tias peb ho tua yuam kev raug nej tus neeg lawm los ho thov zam txim thiab es tso nej tso peb rov qab mus vaj mus tsev, peb mam li mus muab nyiaj txiag xyab ntawv coj tuaj them rau nej lauj. Thaum no huab tais zaj kuj hais rau Paj Yias tias, Me tub ne, tsis tau ne, nyob rau hauv peb teb chaws no peb txoj kev cai ces tsuas muab siav pauv siav xwb na, koj tua ib tug neeg lawm ces tua koj pauj xwb ntag. Au, thaum no huab tais hais no ces lawv kuj txhawj. Tiam sis huab tais kuj rov qab hais ntxiv rau lawv hais tias, Cov me tub ne, tsis yog hais tias peb yuav tua tag nrho nej, nej cov ntawm nej leej twg yog tus tua peb tus neeg ces peb tsuas tua tus ntawd pauj xwb. Thaum no huab tais zaj hais no ces, u, Nkaj Lwm ces yeej txhawj lawm na. Rau Nkaj Lwm mas nws kuj yog ib tug muaj poj niam me nyuam nyob tom qab thiab. Ces yog tias lawv muab Nkaj Lwm tua lawm ces xyov yuav ua li cas li, ces poj niam me nyuam yuav txom nyem los zaum no. Ces nyob rau lub sij hawm no ces Nkaj Lwm mas yeej yog ntshai kawg nkaus lawm. Ces Paj Yias saib mus rau Nkaj Lwm, Nkaj Lwm yeej ntshai kawg lawm. Paj Yias thiaj xav hais tias, Nkaj Lwm yog ib tug uas muaj poj niam me nyuam. Yog hais tias lawv muab Nkaj Lwm tua lawm ntshe Nkaj Lwm poj niam me nyuam yuav nyob txom nyem. Ho Paj Yias mas nws tseem yog ib tug hluas xwb, nws tsis tau muaj poj niam me nyuam li na, thiab nws niam nws txiv los kuj tseem muaj tij kwv muaj tij laug coob thiab. Ces Paj Yias thiaj xav tias yog li ntawd, ces Paj Yias los mus tus nyob lub txim, rau qhov lawv sawv daws tuaj mus ua ke lawm ces ib tug ua xwb ces yog sawv daws txhaum lawm. Paj Yias thiaj los mus hais rau txiv huab tais tias, Au txiv huab tais, yog li ko no ces kuv yog tus tua ces kuv mam los nyob lub txim es koj tso kuv ob tug neeg mus. Tab sis ua ntej nej yuav tua kuv, kuv mus nrog kuv ob tug neeg tham me ntsis tso. Paj Yias txawm hais no rau tus huab tais zaj ntawd, tus huab tais zaj kuj hais rau Paj Yias tias, Tau kawg me tub, yog koj tuaj yeem los mus nyob lub txim lawm kuv mam tso koj ob tug neeg mus. Thaum no Paj Yias thiaj li mus nrog Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus nkawd tham. Paj Yias thiaj hais rau Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus nkawd tias, Au, Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus, ntshe tsis tau lawm ne, yog zoo li no ntshe kuv yuav txiav txim siab los mus ua tus nyob lub txim lawm. Tsuas neb, neb yog ob tug muaj poj niam me nyuam ces tsuas neb tau rov qab mus vaj mus tsev, mus saib neb poj niam me nyuam kom txhob txom nyem xwb. Thaum no Nkaj Lwm txawm hais rau Paj Yias tias, Au Paj Yias, kuv yog tus tua, ces cia kuv mam los mus ua tus nyob txim los tau, es tso koj rov qab mus, rau qhov koj tsis yog tus tua. Paj Yias kuj hais rau Nkaj Lwm tias, Nkaj Lwm, koj yeej yog tus tua tiag, tab sis peb sawv daws tua ces peb yeej sawv daws txhaum ne. Cia kuv ua tus los mus nyob lub txim xwb tau lawm. Koj yog tus muaj poj niam me nyuam, koj yuav tau mus saib xyuas koj poj niam me nyuam ne. Yog hais tias tsis muaj koj lawm, ntshe koj poj niam me nyuam yuav tsis muaj neeg khwv rau noj rau haus, koj poj niam me nyuam yuav nyob txom nyem ntsuav. Ho hais txog ntawm kuv, kuv tsis tau muaj poj niam me nyuam ne. Kuv niam kuv txiv los kuj muaj kuv cov kwv, cov tij laug ob peb leeg thiab, ces lawv yuav saib xyuas tau kuv niam kuv txiv lawm. Ces cia kuv mam los mus ua tus nyob lub txim xwb los yeej tau kawg, es cia li ua li kuv hais xwb. Thaum no Paj Yawm thiaj li txiav txim siab los mus nyob lub txim. Paj Yawm thiaj los, lawv thiaj los mus rau tom huab tais zaj, lawv thiaj li tias, Txiv huab tais zaj, kuv nrog kuv ob tug neeg tham tag lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv txawm coj Paj Yawm coj mus txiav caj dab nyob rau lub sij hawm ntawd ntag ne. Huab tais zaj txawm hais rau Paj Yawm hais tias, Me tub, peb muab koj coj mus txiav caj dab tag lawm mas kuv mam li xa koj ob tug neeg rov qab mus ne. Paj Yawm kuj teb rau tus huab tais zaj ntawd hais tias, Tau kawg txiv huab tais. Thaum no huab tais thiaj li hais rau ob tug thawj tub rog tias, Ob tug thawj tub rog, coj tus hluas no mus tua pov tseg. Lawv thiaj coj kiag Paj Yawm mus rau tom qhov chaw uas lawv ib txwm tua tua cov zaj, cov neeg twg ua txhaum loj ces lawv coj mus txiav caj dab ntawd na. Zaj mas txiav caj dab mas lawv muab pw ntxeev tiaj na, xub ntiag ntsia mus rau saum ntuj. Yog hais tias thaum lawv yuav txiav caj dab ntawd yeej tsis muaj dab tsi txawv txav li lawm no ces lawv mam tua thiab. Ho yog hais tias tseem muaj li yam txawv txav no ces lawv kuj tsis tua thiab na. Ces thaum no lawv coj Paj Yawm mus nyob rau tod lawm, tom qhov chaw txiav caj dab lawm. Ces ib tug thawj tub rog zaj ntawd nws txawm los hais rau huab tais zaj tias, Ub, txiv huab tais lauj, ntshe peb yuav tua yawg hluas no tsis yooj yim lauj, vim yawg yog ib tug muaj txuj siab heev. Wb ob leeg diam mas wb thiaj kom txuj yeej yawg xwb, yog ib leeg xwb mas xyov tseem zoo li cas, mas xyov peb tua yawg puas yuav yooj yim. Ib tug thawj tub rog zaj txawm los hais li ntawd rau huab tais, huab tais kuj tias, Li cas los yuav tau tua vim nws twb los lees nyob lub txim lawm. Thaum no txog sij hawm uas lawv yuav tua Paj Yawm lawm na, lawv yuav txiav Paj Yawm caj dab lawm, ces Nkaj Lwm thiab Txhiaj Kaus nkawd yeej ntsia tsis tau Paj Yawm li no nyob rau lub sij hawm ntawd, nkawd yeej yog txhos caug ntua lawm xwb. Nyob rau txog lub sij hawm uas thaum lawv txiav Paj Yawm caj dab ntawd lawm ces ua cas lub ntuj cia li tsaus, lub hnub cia li tsaus zus tsaus zus, cia li muaj ib qho dab tsi los nti lub hnub lawm na. Ces cia li hnub cia li tsaus zus tsaus zus tsaus zus ces thaum ntawd ces huab cia li los mus puv ntuj tag nrho lawm, lub ntuj cia li tsaus lawm, tsaus yuav luag npaum tsaus ntuj lawm nyob rau sij hawm ntawd. Ntuj kuj tsis los nag thiab, tsuas ntuj tsaus xwb, ho xob ces nthe rhe lawm xwb, laim pes tsias rau qhov txhia qhov chaw lawm xwb ntag. Thaum no ces txawm muaj ib tug uas yog cov zaj, uas yog tus thaub laus zaj, txawm mus hais rau huab tais zaj tias, Ub, txiv huab tais lauj, ntshe peb yuav tua tsis tau lawv cov neeg no lauj. Yog tias peb txawm tua lawm thiab ntshe lub ntuj yuav tua peb, lub ntuj yuav rau txim rau peb lauj txiv huab tais lauj. Thov koj ho tso cov neeg no mus thiab. Thaum no huab tais zaj kuj hais rau tus thaub laus zaj ntawd tias, Txiv laus, yog hais tias koj hais tau kom lub ntuj rov qab tshav, rov qab hnub hnub rov qab tawm, kuv mam li tso cov neeg no mus. Thaum no tus thaub laus zaj thiaj los mus hais rau lub ntuj hais tias kom lub ntuj rov qab, yog tias cov neeg ntawd lub txim tsis tau txog qhov yuav muab txiav caj dab no ces thov kom lub ntuj rov qab kam es lawv mam li tso cov neeg ntawd mus. Thaum tus thaub laus zaj ntawd nws los hais tag li no xwb ces lub ntuj kuj rov qab kaj lawm. Lub ntuj kuj rov qab kaj tua lawm, lub hnub rov qab tawm, huab rov qab yaj tag li lawm. Thaum no lawv thiaj muab Paj Yias daws rov qab los mus tom no, rov qab los mus rau tom huab tais zaj, coj los mus rau tom huab tais zaj, huab tais zaj thiaj li hais rau tias, Cov me tub, txawm tias nej tau tua peb tus neeg lawm los yuav zam lub txim rau nej, tej zaum nws kuj tsis yog nej txhob txwm thiab ces nej tso nej rov qab mus vaj mus tsev, nej mam li hlawv nyiaj txiag xyab ntawv, muab nyiaj txiag xyab ntawv tsiaj txhu tuaj them peb xwb los tau kawg. Thaum no huab tais zaj thiaj kom ob tug thawj tub rog zaj rov qab xa Paj Yias thiab Txhiaj Kaus thiab Nkaj Lwm lawv rov qab los mus vaj mus tsev. Ua cas ob tug thawj tub rog nyuam qhuav xa kiag lawv los mus taug taug kev rau tom no xwb ua cas lawv txawm sis rov qab los mus tshwm rau ntawm qhov thaum uas Paj Yias tau nrog ob tug thawj tub rog zaj ntawd sib ntaus ntawd. Lawv kuj rov qab los mus tshwm rau qhov ntawd dua thiab thiab. Thaum no ob tug thawj tub rog zaj thiaj tias, Wb tsuas xa nej rov qab los txog qub chaw no lawm xwb ces wb yuav rov qab ne, nej mam li mus. Paj Yias txawm hais rau ob tug thawj tub rog zaj ntawd tias, Tau kawg ob tug kwv tij. Ces ob tug tub rog zaj ntawd txawm rov qab mus lawm, ho Paj Yias thiab Txhiaj Kaus thiab Nkaj Lwm lawv kuj los mus tsev li lawm xwb na. Nyob rau sij hawm ntawd mas ntuj kuj tu nag lawm, tshav ntuj nrig lawm thiab, tiam sis tej ntawd mas tseem ntub nag zom zaws, dej tseem ntws zom zaws thiab. Ces zaj uas Paj Yias ntaus nrog zaj ces tsuas los muab tham los xaus li no lawm xwb es txawm hais tias tham tau qhov twg tsis raug nej leej twg siab los thov zam txim ntau thiab. Ua tsaug ntau.